Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un danki special pa boso sintonia pa compaña nos atrobe den un programa sumamente interesante. Den e ultimo dianan nos a papia hopi di e tema di cuido. Nos a papia hopi riba e tema di e especialistanan. No, e tin un controversia cual nos ke sigui informa y nos ta bay sigui djacerca, no cu intencion di drenta den ningun bomboshi di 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 awo ke cos, tur hende ta opina, tur hende ta emiti un opinion y simplemente nos meta tras di cada programa ta trece informacion pa wak di ke manera nos mes por contribui cu e solucion di cada problema. Esey ta a lo menos nos intencion cu cada programa cu nos a realisa. Ba wak, nos ta wardando manera semper nos servicio otro un banda di medaya pa nos pa nos por saca un conclusion di kico ta bay pasa cu cuido. Definitivamente den e aspecto di especialistanan nos no por sinta warda kico na final ya sea huez of ya sea e asociacion of ya sea ken mester tuma medida pasobra nos no por warda te na ultimo ora pa atendé ku asuntu di spesialista ku no ta fásil. E ta un proseso ku ta rekerí di tempu. Sin embargo, awe nos tin un kaso partikular. Mi a lesa riba Facebook un persona, den e kaso aki un mama, preokupá pa loke a susedé ku un yu ku tabata malu. Mi ke pone bon kla for di kuminsamentu ku no ta nos intenshon ni di famia, ni di mi, di mi, di mi mes komo komunikador di ataká niun hende, ataká niun dòkter, sino simplemente habri wowo di sierto malesanan, di sierto kasonan ku ta sosodé i ku tin bia te asta e dòkter mes no ta yega na e final di investigashon pa saka afó kiko e ta. Poko dia pasá nos a komprondé ku ta tin un diagnóstiko robes i ora ku e persona bai afó el a fayesé, informashon ekstraofisial. Asina mi a komprondé. En todo kaso, semper nos a bisa nos ta humano, pero nos ta profesional tambe, nos mester ta profesional i ora ku bo ta hura bo tin ku bai te na final. Pero tin kaso i tin kaso ku mi no ke trese padilanti awor aki pasobra ta nos invitadonan a bin pa papia no ami pero lo ta bon si pa nos revisa pasobra semper nos ta wanta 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 y cosnan ta sucede y si nos no ta trece esakinan padilanti nada no ta sucede anto lo menos importante ta cu tin biaha loke a sucede tambe cu otro hende mas poco dia pasa dokter no por dokter ta ocupa dokter ta aki dokter ta aya e homber a coge su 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 papelnan su cosnan bay afo. Lugar ta ta un kos grave e persona ta tin. Si e lo keda warda riba kontesta, mi sa ku e tabata tei awe pasobra ta un persona di edat haltu. Lo ta p'esei mi ta bisa nos tin biaha, nos ta responsabel di nos salú i konsekuentemente di nos yunan. Hunto ku nos awe, señor Myron Martina i señora Anais Crestian. Nan ta tin un kaso partikular di un malesa por ta bou di e nòmber ku nos a komprondé, ku ami a komprondé despues, promé bia ku mi ta tende di dje, kisas e ta konosí serka nos ku otro otro nòmber, mi no sa, pero laga nos analisá djaserka kiko a sosodé i pa nos ku tin yu habri wowo, pasobra hopi biaha nos no por warda. E tempu si, bin aki seis luna ku espesialista tin tempu, bin otro aña na augustus, bin no. Nos tin ku tuma desishon tin bia. Shona un felis anochi, danki pa tin hunto ku nos i masha hopi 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 danki pa bosnan por a saka tempu pa bin komparti ku nos. Un plaser, bon bini. Danki, danki meneer Herman. Plaser. Primeramente, Taizir Martina, boso yu. Di ki edat e tin, e yu homber? Aktualmente nuebe. Aktualmente tin nuebe. Ke men ora ku e ta tin ocho aña pasá, un aña pasá, bo sorry, ocho aña pasá, un aña pasá e ta tin ocho aña. Ocho aña. El a konfrontá un problema. Yes. Ki, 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 kon e kos a kuminsá? Na, Sí. na, eigenlijk nos mes no tabata sa, nos no a nota nada na dje promé. Nos a bai un fiesta, anto nos a yega mardugá. Ora nos a yega mardugá, mi a yega en lantá. Nos a ta papia di kuator, mitar di sinku. Anto ora nos a yega mitar di sinku ei, ami semper mi yu si e ta si e ta lantá e ta bèl mi, pero den e kas aki e no a bèl mi. Ora ora mi a mi a puntra papa ke a pasabo? E di ku mi tin kayente di kurpa. Asina nos a keda lucha lucha. Zetpil dies ora meinta m'a mira e kayente kurpa no ke ba m'a yama e dokter's post. E dokter's post a bisa mi ku mi por bin despues di un ora. M'a bai nan di ku mi no ta kos den airu. E di ku mi nan di ku mi ta kos den airu anto mi por bai kas numa. E kayente kurpa keda mesun kuarenta, 41, 40, 41. M'a bole bai dokter di kas atardi mes. Nan di ku mi no lora den serbete ku mua bañ'é ku awa friu dun'é awa. A keda asini. I alabes e kende kurpa el a kuminsá saka tambe. Sí, el a kuminsá saka tambe. Dus nada ke kome no tabata para riba su stomas. Pero nos a sigui asini, e dòkter ta tin un zuster na e dòkter por a bèl mi e riba mesun djasabra ei, pasobra nos a bai fiesta djabièrnè bin djasabra madrugá, nos a pasa henter e dia ke yu, anto e djasabra anochi te ku diesdos or di anochi ainda mi ta ku nan bezig. Hende kurpa no a ba. Djadumingu mi inta ochor, dus mi a pasa henter e madrugada lanta, drumi, lanta, drumi, lanta kuné. Djadumingu mi inta mi a bai dòkter di kas atrobe. Ora mi a bai dòkter di kas mi a bisa nan ku ta fei ayera mi ta bezig, dus ta fei djabièrnè madrugá e yu ki tin kayente kurpa. E keintura no ta baha? No, keintura no ta baha. Mi a ripará ku su boka sker na tur dos banda. E nan a kuminsá ripará ku e boka sker, nos a keda henter dia kuné, laga e drumi den serbete. Mi ta kòrda kla kla e djadumingu, bani ocho or di anochi djadumingu, el a bisa mi bin wak, e yu ki ta papia par di koko ku no ta kuadra aki. El a kuminsá papia wartal. Dus, significa e ta haluciná, e cayente curva ta hopi alto. Cuminsa papia wartal, mi di no, na mi traha yama, mi ta yama mi tanta, bisa mi tanta, mi pa mi inta pa mi bai dokter di cas cune. Mas anochi el a bai bañele, anto mi yu a cuminsa keha poco dolor na su parti intimo abou. Anto a keda asini, pero e no a bisa masha di dje, anto mi inta mesun cos. E tin doló tambe den su barika. E ta tin doló den su barika abou. Den nos a puro pensa ku ta apèndiks, osea tur inflamashon e tin. Mi a yega serka dòkter Davelaar e tempu ei. El a bisa nos ku bin kuné anto nos ta. Nos ta wak e ora mi a kore yega kuné djaluna dies ora mainta ma mi a yega kuné na dòkter Davelaar el a kuminsá tek su barika primié kontrolá wak ora el a kita mi yu su paña mi a kuminsá mira yen mancha manera vlèk kòrá na su parti abou pero mi no ta mi no a bai pensa nada otro mi di lo ta un inflamashon e tin ban e tin ku mi bo mester bai poli ke yu e ta bai manda un verwijsbrief brief awor. Mañana mi sa ki na trabou, bis'é bini, bo a pasa buska bo no? No, mi mester nos a topa na. Ma ma bis'é el bini, anto ora mi a bis'é el bini, nos a nos a kore yega CMC, mi mi no por gaña, nan a yuda nos hopi bon. Mesora nan. Mesora nan a bin bisa nos ku e nan ti e tin, nan a bisa nos e tin. No, enta e ora ei. Enta e ora ei no? E parti mainta ei. Nan a pensa ku ta appendix. Ke mi nan a bai hasi echo pa wak sigur ku ta e appendix. Anto no a resulta ku ta e appendix. No ta e appendix. No. Ke dura kuminsa ba te parti di tardi toch? Nos a bai kas, no nada nos bai kas. Nan bisa si kualke kos ku tin señora meneer. No pensa dos bia bin bek. Nos bai kas, diesun ora anochi, djaluna diesun ora anochi, keintura atrobe. El a papia wartalo e ora atrobe. Atrobe saka e ora mi a bai bañele, mira ku e tin ègt doló, mi no por mishi mes kuné na su parti abou. Mi di no Mayron, nos tin ku bai ora ki mesora, mi no ta. Nos no por keda sinti mas ban. Ora nos a yega. Dje dos ora pasá, no? Sí, nos a yega e mardugá CMC, anto nan a pensa ora ku ta su zakbalnan. Gedraaide zakbal. Sí. Nan ta yam'é. Anto nan di no, nan tin ku. Nan a bèl dòkter Isa mesora pa bini, pasobra si ta esei no por dura hopi. Mester operá nan mesora, so si no. Den un futuro. Den futuro e no por traha. Yu. Ok, ok, ok. Esei tambe maya sa na e momento ei ta kita gedraaide bal. Ok, dus papa, mama disidí, nos a bisa no, dal bai paso si ta esei mi ke sa, dal Pero bai. fin di dos ora nos a keda na, dus e anochi mes nos a keda na hospital, nan a oper'é seis ora i meinta. Meinta. Nan a oper'é. Anto. Operashon a bai bon. Operashon a bai bon. Nos a warda un 40 minuut nei, despues pa nan sakele bek. Dus nos nan dia ta bai kamera, to merdia bo bai kas. Asina nan di. Merdia yega. Merdia yega. Dus nos ta kontentu, nan ya sa ta kiko, no tin kayente kurpa mas, dus nos por bai kas. Pero kada bes dòkter ta bini kontrolá, nan ta un check up bai. Otro dòkter ta bini, ta mai nos di ku algu no ta no ta oké. Pasobra Taizir a keda ku su lepnan hinchá. Su wowo ta hinchá. Su wowo ta hinchá, anto e vlek kòrá den su wowo, e tin par di vlekjes kòrá. Ami di por ta ta algu di operashon el a haña algu pa di reaksi ku no ta ku e no a bai bon kuné. Òf ta un inflamashon e ta tin paden. Pero nan ta bai bin, mi ta segun mi e yu aki no ta oké. E ta ta sinta ketu tambe, e ta ta star, e ta wak leu. E ta wak leu, e ta wak hopi leu. Despues, tres ora asina, Sí. nan a bini, ta ta tres dòkter ku mi ta hera ku dos zùster, nan ta varios persona. Mi bisa nos ku nos a konstatá ku e yu tin Kawasaki. Kawasaki. Sí, Kawasaki. Kawasaki disease. Nos a puntra ori. Kawasaki? Ki ta Kawasaki? Nos no sa, nunka mi tende di dje. Nunka mi tende di dje esaki, ke men ta algu ku mi ta bai muri, ta algu kiko ta ke men. Nan a bira bisa nos yori si nan no hasi nada kuné awoki, so nan no sa kon leu e ta ainda. E fase ta. Nan no sa, so e ta konsisti di tres fase, si nan no sa kon e fase, kon leu e ta, yori e por kousa atake kurason. Mi ta splika net eri awor ku mi ta onderbreek un rato mi ta djis splika kiko ta Kawasaki. Kawasaki eigenlijk ta un inflamashon den bo bloedvatennan ku por kousa un atake kurason. Stolling den bo ardu ku yen klompi klompi sanger. Si, e ta e ta e ta kousa diferente, dus tur loke ku ta bo nervionan, bo pulmon. E ta un inflamashon ku ta plama. Ami ta splika tur hende den un plaka chikitu pa pa bo por komprondé e ta e ta un kos similar ku covid pero e su su atake ta mas agresivo enton e ta traha mas lia enton e ta ataka muchason. E otro e no ta viral. E no ta viral e no ta pega e ta e ta e ta algu ku ta afektá mucha di sero eigenlik te ku sinku aña ta kòm for mas tantu anto un den shen mil di un di sero te ku dies aña. Oh, Pero e ta, e ta... Oh, señor Martina, um, e ta, e ta Kawasaki ta e, e transformacion di e, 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 e glóbulo corá e di sanger of e Kawasaki ta produci ku e, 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 e glóbulo nan ta inflamá? Na mi splik, mi mes no, mi mes a bay lesa hopi, mi ta tin un amiga ta di Hulanda tabata yuda mi wak, um, busca research, mi ruman homber tambe. Anto, um, Kawasaki eigenlijk e ta un inflamashon den bo bloedvaten. Mi no sa kon ta bisa bloedvaten na papiamentu, pero... Sí, e, e, e glóbulonan Sí, korá, no? sí. Sí, sí, sí. Dus e ta un inflamashon den bo bloedvatennan ku ta e ta e por leid na diferente kos, manera un voorbeeld kayente kurpa, e ta na bo uitslag tur kaminda na bo kurpa, E ta afektá bo e ta spiernan. e ta afektá bo spiernan, e ta afektá bo kurason. Anto prinsipalmente bo kurason e kos mas mas pió ku e por hasi. Anto di 90% di di un un hende ku tin Kawasaki semper ta keda ku un problema ku kurason. Òf semper e ta durante tempu e ta bin kita pero ta esei eigenlik ta Kawasaki. Kawasaki riba su mes bo mester trat'é bo no bo keda sin dje ta fatal. Ke men bo keda sin hasi nada kuné ke men si wene e Kawasaki inkonsiente bo no bai dòkter hasi nada mayoria bia ta fatal e ta. E ta e ta naba atake kurason. Si e proseso di e dòkter ora nan a bin bisa nos ku Kawasaki E tabata un tiki, n'e momento ei e ta djamars, di mes ta merdia kaba nan a bisa nos dje kos, pero nan tabata bai bin, bai bin, bai bin, bai bin, no nos yu a kuminsá trèk, trèk hopi. Nan a kuminsá di mes nan a bin bota infius, nan a bin bota zuurstof, tambe el a kuminsá haña problema ku alimento di rosea, el a kuminsá trèk. Pani ta dia sor di anochi nei no? Sí, anochi tabata. Anochi. Ainda den hospital. Sí, di mes nan a bin hasi echo den atardi, nan a bin hasi echo di su kurason kaba, nan a kuminsá haña sierto indikashon kaba ku e a kaba sa ke yega na nos yu su kurason. Ku sinku dòkter riba nos di den dies or di anochi. Bisa nos ku Haciendo echo di su corazon. Haciendo echo nan ta riba dje ke men nan no ta nan no ta bai. Nan ta mira algu ku ta ta ok. Nan ta mira algu nan a bin bisa nos splika nos tambe di e remedi ku nan a buta so nan a duna dos bòter di remedi anto ku ta spesial pa trata Kawasaki anto nan a bisa nos ku no nan tin ku wak su corazon si no e tin bai intensive care e ta nan ta mira e Kawasaki bai basta leu anto nan di nan ta nan ta kòrda kla kla nan di nan ta wak e binti minüt mas si su su nivel di kurason no ba. Mi no ta kòrda ta kiko nan tabata midi presis. Si su nivel di kurason no ba òf no òf no ta subi, nan tin ku bai intensive care kuné. E ora ei papa ku mama tin ku bai. Friu. Baña awa friu e ta. Nos a keda hasi orashon. Si, ma bel mi mama na mesora konta nan kiko ta pasando ku kisas ta esir tin ku bai intensive care pa e por rekuperá mas mihó. Nan bo di bisa e intensive care e palabra ta pisá. Di mester ta claro. Sí, Pero ta pisá. eigenlijk pa nan bo bai intensive care ya por recuperá. Sí, Pero abo sí, como sí, sí. mama ta bisa eh mi nunca Palabra mayor. Sí, Sí. mi yu den intensive care y ora mi a bel mi mama sin puntra mi nan a bel tur sobra famia cuminsa haci oracion. Cadena di oracion Asina ora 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 hasi orashon te ku dòkter a bini martugá atrobe. Si nan a bin Pa bin martugá. kontrolá si èg atrobe enton nan a bisa no ta bayendo tin un progreso no ta e no ta hopi e ta minimal pero e yu no mester bai intensive care mas Intensive dus care. e por keda kinan e kuido ta kinan ta oké p'e pa e por rekuperá. Danki Dios. E tempu Si danki Dios. e tempu tambe CMC mi por gaña di mes e yu ta den peligro anto nan ta mira. Enton eigenlijk nos tur dos no tin mag keda den kamber pero nan a laga laga mi keda kuné pa mi por a sostené. E siguiente mainta di mes e yu nan a bisa nos ke yu por keda ma mi a keda henter e anochi numa te mainta anto despues mi a bai pidi un kamber na Ronald McDonald pa mi por a keda den hospital mes anto pa e por a keda den kamber. Segun e proseso ta bai bo ta mira e di dos dus e djarason tambe e yu tabata kea trèk e nan Hopi doló den hopi doló den barika E no por a kana E no por a su kana. doló e vlekjesnan ta bira mas tantu Sí, hopi vlekjes. Ta bira hopi mas tantu su lep ta keda hinchá e no ta keda kome kada bes nan ta bin ku e sanger pa wak Kon ta bayendo a un cosa mas solo di bisa. Dor di e ora nan si a Kawasaki, nan a constata cu den menos cu tres luna e yu ta tin covid, sin cu nos sa. Si, si, esey tambe mi ke splica un beki. Anto cu pa nos comprende, mi saca mi saca afo cu covid a cuminsa trigger hopi malesanan cu tabatin antes cu nos no sa mes di dje. Covid a trigger hopi ku awor nos a kuminsá konosé Kawasaki siendo ku Kawasaki ta eksistí añosnan kaba. Sí, sigun mi a komprondé, aki rato kisas nos por splika un poko un tiki mas mihó, e nòmber di Kawasaki ta bini di e investigadónan ku a deskubrí e malesa? Un investigadó na diesnuebe seis shete, e meneer ku a ontdek Kawasaki na Japan. A e meneer ei a duna e e E e nomber e malesa e Ta su fam. Si ta su fam Kawasaki. Kawasaki. Anto e prome e prome kaso di Kawasaki pafó di Japan tabata na Hawaii den e aña mes. Dus ta un gap ke men Kawasaki lo tabata tin ègt prome kaba si pero por ta nan nunka nan a konstaté. Ya. De koe mi kier a splika tambe di e koe covid, Kawasaki eigenlijk ta trigger bo bloedvatennan, pero na momento ku e yu su immuunsysteem ta hopi abou, kual mi ta kere dor di covid, e koe por a pasa, el a haña kaminda abrí pa e por a pasa. Kon el a el a drenta nos yu su sistema nos no sa. So sientífiko no por bisa di unda Kawasaki ta bin. Esei tabata un pregunta ku mi kier a hasi. Bo sa haña algun informashon di Kon bin e por a haña e kos ei? Nos a keda Nos a keda buska nada. Nos a puntra dòkternan kon bin, nan no por bisa. Mi por splika mas o ménos kiko Kawasaki ta hasi, pero mi no por splika di unda e ta bin pasobra bo no ta hañ'é ni lesa niun kaminda. Nan por bisa bo mas o ménos ke tin ta maka ku immuunsysteem si. Si bo immuunsysteem ta hopi abou, kual nos ta pensa dor ku e yu a haña covid dos luna òf tres luna promé, anto mi ta kere dor di esei e Kawasaki a sigui su tras. Sí. Pasobra mi ta kòrda tres luna promé bèrdat si mi yu ta hasi atletismo, anto el a bai hasi un turnoe na SDK. Meimei su prome kareda ku el a tira, meimei vèlt el a kore mitá rònchi, mi mira e sak den otro, mi mes a kore bai. Pero e tempu ei kaba mi no tabata sa kiko ta pasando kuné, paso ora nos a kore bai mi mes a kue, bai e ambulans ku ta tin mas serka, hink'é den outo, e ta kayente kurpa masha altu mes. Pero tambe esei nos a bai dòkter kuné no a konstatá ku ta tin covid. No a konstatá ku ta tin covid. Anto ami semper ku mi yu na bira malu m'a tèst nan. Ta tin momento ku m'a tèst via dòkter, ta tin momento ku m'a paga tèst. Semper m'a tèst nan. Pa mi por a kuida otro hende i nos mes tambe. Dus mas yele semper si un di nos bira verkoud òf mi yu bira malu m'a tèst. Komo nos ta huntu tur ora bo ta bo ta bo ta ègt pens'é. Dus mas ye komo tempu nan a duna e guia, mas ye asina. Enton fecha tempu e kaba mi yu ta ta tin algu ku immune system abou. Ya, ya. Ami ke hasi un un parentesis den e parti mediko kisa, den e parti sientifiko i bai un tiki den e parti spiritual. Pasobra mi a tuma nota ku señora Anais a a splika ku hopi emoshon ku bosan a bai hasi orashon. Nos un pueblo mayoritariamente katóliko, pero tin diferente manera. Ami semper ta respetá fe, kreensia, religion, loke kada persona ta kere den dje, te asta esun ku no ta kere den nada, mi tambe ta respetá, pasobra kada un ta doño di su emoshonnan i di su kondukta, di loke nan ta pensa. Pero den e kaso aki, señora Anais, señor Martina, bosan a sinti ku orashon a yuda? Sí. Sí. Mi tabata pone ora ta hesita tin doló, hopi doló, ku mi no ta sa mas kiko mi tin ku hasi, mi ta pone un kantika di esun di Rocco Franken, Aleluya, e ta tabata kalm'é. Ke mi ta bisa ok, mi fe t'ei, e ta eksistí. Mi tabata hinka rudia, sklama na e kama, mi ta para mir'é, ora bon, ami para einan wak ku mama kibrá. Mi ti ta mi ti yu kuné ke mi mi ta mi ta seki dje pa mi por para mir'é. Anto pa bo mira un mama mi ta papia individual awoki. Ke men un un mama mes ku su yu ma para mir'é ke men yora hopi hasi orashon. Anto mi ta bisa e orashon a yuda. Mi ta tin hopi hende ku ta manda orashon. Un si un primu di mi su señora tambe tabata manda un koe beibel pa mi tur dia. Orashon ta e kos ku mi ta bisa, ni mas kuando semper tin, mi por a bisa dòkter duna mi yu. Anto e ta úniko ku ta hinka man di hinka man hink'é den man di e ser supremo pa nos por pa nos por mantené fe pa e por kura. Dòkternan tabata sa si kiko nan ta bezig kuné. Pasobra mi ami ta bisa semper tin algu ku mester ta yuda e dòkternan pa nan por yuda nos. Sí. Sí. Debe ser ser supremo. Sí. Pasobra ora mi tin hinka mi yu den nan man, den e dòkternan su man, pero e dòkternan mi tin hinka nan den Dios su man. Paso nan mester tin e sabiduria ke mi ta ta resa pa nan i pa mi yu. Ya, ya, Sí. ya, ya. Nos, nos tin un yu mas, anto e yu si tabata na kas. Mas chikitu? Sí, mas chikitu. Mas chikitu. Seka su mama, anto e tabata hiba e yu opvang. Anto tur bia mi ta video call e na momento ku un dòkter drenta òf p'e wak ta hizir segun e so el a bai por ta el a sali hospital seis ora i meinta bai hiba e yu opvang bin bèk por ta ocho ora mitar di nuebe. Anto p'e wak p'e ta konstant ku ta hizir mi ta bèl kada bes ta yora anto den outo mi ta tende kantika e alabansa. Tur dia. Nos yu a keda si kuminda ocho anochi, nos a keda na hospital ocho anochi. Nunka, por fin, nunka no, e no mester a bai intensive care. No, e no a bai intensive care, si no, nun bia. Kon boso a experimenta esaki komo famia? El a uni nos mas. Si, bo tin ku tene di bo yu. Ami pa ami. Mi ta un hende mi ta mi no ta bisa mi ta laga wak den tur hende tin nan karakter pero ta yega un momento komo hende bo tin ku tende di bo yu. Anto si bo konosé bo yu mi ta kere bo mester sa ora un kos falte den e kaso ki komo nos tabata konosé nos yu anto mi ta un tata hopi persistente ke mi no ta mi no ta drumi ku ne malu mi por mane mi a splika den komienso kuantu bia mi a bai dòkter di kas den wikènt i so mi a keda ku nan na telefòn mi ta yama mi ta puntra ta na momento ku bo ta sinti ku algu ta alarmante bo mester por komuniká komo komo mama i tata di yu kon ki desishon bo ta tuma kada bia bo tin ku skucha bo yu si. Hopi bia nos ta tine tambe mi yu semper semper ke su wel si. Si si si. Si ta Por ta pe no ke bai skol e ta gaña mal e tin dol di kabes. Ta un momento ku bo bisa no bo ta bai tòg, pero den e kaso aki. Bo ta mira ku e ta mal. Bo ta mira ku e ta mal. Anto e mes a bisa, Papa, mi tin ku bai dòkter. Sí. Papa, mi no ta sinti mi bon, mi no ta sinti mi okey. Mi no ta, mi no ta, mi no, mi no ta, mi no ta bisa pa neglisha tur, tur síntoma, pero tin ora ku bo kontrol'é i hasi algu, si djis tende yuso, si bisa bo, mi ta sinti mi kurpa bon, fustan e. No la, no neglisha, bisa koe den airu, mi, ami no por kere e koe mas. Korekto. Ku tin koe den airu. Bo sa, señor Martina, un dje kosnan ku mi kier a hasi e programa aki asina malesa, E manera kon kon señora Anais a a skirbi ku sentimentu ku ku despues di a superá un situashon asina difísil ku bo tin un yu di apenas ocho aña ku bo no sa kiko ta bai pasa kuné. Kisas nos konosé hopi kuenta, hopi historia, hopi leyenda, hopi inkluso kasonan ku nan a yena yega di konta nos, pero tin hopi di bosnan mi sa ku a yega di biba. ku bisiña, ku famia, den e kaso aki ta ku nan propio yu, un situashon asina difísil, ma biba i ta p'esei bida ta bida mi ta sinti mi un tiki emoshonal pasobra ki ta pasa, ma biba por ehèmpel ku un bisiña masha será, hopi bon amigu di nos i su yu muhé a haña un un golpi serio, el a kai for di un skate, el a dal su kabes i ta tin un persona. ku no solamente a trese e mucha aki ku su dedikashon profeshonal i akadémiko, sientífiko, e palabranan di su mama di e yu, el a bisa ta e dòkter aki a trese mi mi yu bèk. E si a bai intensive care, a keda hopi dia na intensive care ku un golpi hopi fuerte den su kabes. Despues ku el a bin bei, el a kuminsá man'é. En tabata normal, el a, i e dòkter aki, segun palabranan di su mama, ta e dòkter aki ku su impulso i nan fe den Dios, nan orashon konstante, a trese e mucha aki bèk. I lamentablemente, mi ta papiando di dòkter Jaramillo ku a kaba di fayesé, lamentablemente, komo neurólogo, el a atendé e mucha aki, i manera hopi hende a skibi di dòkter Jaramillo ku e tabata un profeshonal entregá, na su profeshon, na su pashèntnan. Anto esei ta loke mi ta bisa. Hopi biaha nos ta tira e falta riba e dòkternan. Pero tin biaha nos tin ku evaluá tambe, manera mi ta bisa tur dia nos sekshon Ban Papia di Salú, shonnan e responsabilidat di nos salú ta di nos. Nos ta responsabel pa nos salú. Anto akinan loke señor Martina ta bisa. E no ta laga mas e e e e e e ta e no ta neglishá mas loke su yu por bis'el, pasobra e sa ku e tin e responsabilidat komo mayor te ora ku e mucha krese. Sí, semper mi ta tene así. Sí. Semper mi ta hopi atènt manda mi yunan. Korekto. Fe dia, bo puntra fe dia mi ta fe dia mi yunan a nase, esun foral esun grandi ki a bira malu, pero mi ta yama mes puntra kel a kome, ora mi ta mi ta traha hopi. Mi ta yama punta kel a come, kel a bebe, kel a pishi. Tur e kosnan ei ke mi ta hopi atent semper si, pero di mes segun e ta bira mas grandi e yu ta haña su mes karakter. Tin bia nan bisa e por kue bo kabes abou, den e sentido di e no ke bai skol, e ta gaña un malu, pero tòg tòg mi ta bisa bo mester ta atent. Pero mi yunan, mi yunan ta grandi, esun mas grandi tin 42 aña i mi ta bel e, ey, bo bai loke bo a sinti, bo bai dòkter, bo bai, mi ta konsta, mi ta bolbe yam'é, bo bai. Pasobra atrobe no ta tur, aunke bo ta traha ku bo yunan purba di hasi nan mas responsabel pa ku nan salú, pero sin kada ken tin su prioridatnan. Anto hopi bia ora ku nos ta yega na grandi, ku nos a kuminsá sinti tur sort di krekeché, anto ora nos a bisa, e e, mi omi lo a bai tin malesanan ku ta bini dor di nos iresponsabilidat di nos tempunan yòn. Anto ta p'esei. Ku esaki mi kier a trese un testimonio ku nos mester ta riba nos yunan. Bo mester ta riba nan. Ki hubo si e pareha aki lo a bisa, ya, laga e drumi, pone awa friu, bai drumi, djadumingo, komo, no, esei ta, si, esei ta un, kon ta bisa, un virus, pasobra tur kos ta virus, no, ta un virus, Si, tur kos ta virus. Si e aktitut di nan lo tabata kisas No responsabel di bai traha yu, bai be dokter, bai insistí. Lo tabata fatal. E historia kisas lo tabata otro. Lo tabata fatal, mi tin sigur ku tabata fatal. E sistema ku e yu ya tabata den su fase leu, ta esei tambe mi por splika. Kawasaki tin tres fase, ta kuminsá na fase uno ta e kayente kurpa ku e wowo hinchá ku e lep ku esei nan. Despues den fase dos. Ku ta den proseso eigenlijk ku bo tin ku haña remedi, pasobra einan el a kuminsá ataká bo bloedvatennan mes ku ta kuminsá ataká nervio, bai bo kurason, bai den bisa kuminsá laga bo kuminsá sinti ke men ègt malu ku e yu ta trèk. Anto di tres fase ta esun kaminda e ora kaba haña remedi ke ta bai kura ke Kawasaki eigenlijk Kawasaki ta entre segun mi sero pa seis siman, anto sero pa ocho siman bo ta pasa full erover. Ja. Anto di mes e ta keda ku su esei tambe nos lo splika un beki promé ku kaba. E fase mi ta kere Taizir tabata den e fase dos kaba kual ta esun ku ta ataká tur kos sin a haña remedi. Ja. Esei tabata e problema. Einan nan a par'é. Einan nan a einan nèt nos tabata na tempu. Pasobra mi ta kere ku a keda un dia mas so. Por ta e risi no mester bai intensive care mesora. Intensive care mesora, anto mi ta mete bisa fe ora kaminda el a opera e gedraaide zakbalennan, kual eigenlijk e balennan, nos no a bisa nan tabata bon bon, pero te Kawasaki eigenlijk tabata su oorzaak ku e tabata ataka ku tur e doló ku eseinan. So kòrda bon dòkternan tambe riba yu su kurpa, mi no ta kulpa nan, pasobra riba yu su kurpa bo ta mira ku ta Kawasaki tin. So e ta algu ku ta kore ègt den bo bloedvatennan. Ya, ya. Ke men, ora ku nan a mira e hinchason den su parti íntimo ku ta ta hinchá, nan no por a saka afó kiko e ta. No, e ta tin un vlek kòrá diki si, e ta tin un kòrá diki, dus na su, den su las bai abou, anto ku nèt na su balanan e ta tin un mancha kòrá si. So nan ora nan mishi kuné e tabata morde. P'esei nan a kere ku ta gedraaide bak, gedraaide zak bala na ti, pero no tabata e kaso. No tabata e kaso. Nan a mar'é numa mesora si, ya nunka e no lo no drai, pero enkele te Kawasaki tabata e oorzaak ke tabata dun'é tantu doló asina. Ya, ya, ya. Well, interesante shonnan pa nos semper monitor loke nos yunan por sinti. Un yu ta hunga futbòl, el a kai. Inspekt'é, revis'é, wak pa su tin bia. No, no dobla un pia, tabata hunga futbòl. Por ta, el a haña un leshon ku pa resto di su bida, pa kolmo, si tabata tin intenshon di bira futbolista, en por paso el a hasi algu ku por a wòrdu koregí, pero nos, ay no, no, e tin doló paso el a, no, dal un paracetamol, no, dal kiko, nos ta hunga dòkter, nos ta rekomendá kos ku nos no, no tin, tin biaha, bo ta dun'é un remedi ku masha bon intenshon, Pero no ta hasi nada, no ta bai yuda. Anto kòrda, mayoria di e kosnan ku nos mes ta duna nos yunan ta pa kalma dolor, pero no pa solushoná e problema. Ta un remedi ku ta plakia e loke e por sinti, e por baha e kayente di kurpa. Pero e kayente di kurpa ei tin un orígen, e tin un motibu. Nos ta bah'é sí ku remedi, den e kaso aki di di Taizir no en baha, pero tin biaha e ta baha. Anto ora e baha nos a nos a trankilisá pasobra e keintura, no e keintura baha. Bai drumi, siguiente dia ora bo ta bai wak e yu trobe, si bo no ta monitore durante di anochi, bo ta haña ku e ta lanta ku un keintura masha haltu mes, pasobra ora ku e tabata na soño el a bolbe subi. Anto bo tin ku keda ku e yu. Ku permiso di nos invitadonan nos ta bai hasi un pausa pa algun anunsio i ora ku nos bini bèk nos ta kontinuá ku e kombersashon sumamente interesante riba e malesa di Kawasaki. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos Sentro di Kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ay, bo Squidi, no preokupá. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Yam'é mudansa, verhuizing, moving, noem-maar op. Ora bo tin ku kambia di lugá, masha hopi opshon tin. Pero kòrda, ta bo kosnan di balor nan tin ku karga. Interstero Verhuizing, spesialistanan den paketá, organisá i plania tur kos relashoná ku bo mudansa lokal òf internashonal. Tuma kontakto ku nos i laga den nos man e mobilisashon di bo karga. Interstero Verhuizing, den un palabra, spesialistanan, the best! Televidentenan nos ta bek ku mas di nos programa djawe. Korda ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Medicos. Loke nos ta bisa tur dia i awe ku den nos sekshon Ban Papia di Salú nos ta papiando hustamente di un topiko ku mi ta sigur ku ta algu kaminda ta ratifiká loke nos ta bisa semper ku Labdemed ta duna bo resultadonan konfiabel. Pasobra e palabra konfiabilidat ta sumamente importante den e kadena di kuido. Ora ku un persona tin mester di un tèst di sanger, di kualke sorto di tèst di laboratorio, importansia ta e konfiansa ku tantu e pashènt, e kliente komo e dòkter mester tin konfiabilidat pasobra einan e proseso ta kuminsá. Ademas nos ta hasi e proseso sumamente mas fleksibel i konfortabel pasobra nos ta bai te den bo kas ku nos laboratorio. Labdemed, Laboratorio de Médico, si bo no por bini serka nos, nos ta yega serka bo. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, Bon Bini ku su produktonan fresku, produkto semper natural, berdura, fruta, tur eseinan ta fresku fresku, nos ta sòru pa yena tur dia nos rèkinan i bo por haña produktonan di bon kalidat na e mihó preis i pa loke ta trata nos karniseria, nos piskaderia masha bon surtí. I no papia mes di nos panaderia grandi den kalidat i servisio. Servisio ta ta palabra i pasobra semper Bon Bini ta sòru pa e mihó servisio pa bo drenta ku un smile i sali ku un smile mas grandi ainda di Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo kas. I na nomber di Sambil, Sambil ta invitá bo pa partisipá ainda durante di luna di yüni nos tin Aktividatnan inkluí den nos kalènder di aktividat ku tur luna nos ta presentá. Ademas nos ta invitá bo pa bishitá tur nos tiendanan, tur nos pakusnan, nos restorantnan den den e food court delisioso ku produktonan semper atraktivo i e mihó preisnan den kada un di nos lokalnan. Sambil, pasobra Sambil ta mas ku un sentro komersial i dor di esei nos a pone tambe nos djarason pa nos senior citizens, nos grandinan ku muziek i ku tur sorto di special pa nos grandinan. Na Aqualectra nos a tuma tempu pa sirbi bo ora ku mas ta kumini bo. Yama nos sentro di kliente na telefon sero ocho shen, sero un tres sinku di djaluna pa djabièrnè for di shetor di meinta te ku shetor djanochi pa tur nos servisionan òf pa traha un sita. Si bo ke traha sita pa djasabra tambe por awor. Bo por skohe pa traha bo sita riba aqualectra punto com i probechá mesora pone bo dokumentonan aserka pa bo bishita serka nos bai mas fásil. Sí, Aqualectra su sentro di kliente awor ta kla pa sirbi bo na e momento ku bo ta kumbiní abo. Nos ta bek, nos ta kombersando ku señor Myron Martina i señora Anais Cristian. Nan ta mayornan di Taizir Martina, ku ta un hoben ku un aña pasá a sufri di un problema di salú ku nan no por a sali afó na promé inisio, na inisio, na e promé etapa di ku el a kuminsá sinti kurpa malu, ku su mayornan a realisá ku e tin algu abnormal. I tiki tiki ora ku nan a yega CMC nan a bin saka afó ku ta e malesa di Kawasaki, un nòmber ku a bini dor di e deskubridor di e malesa etsetera. Pero tòg e ta algu ku ta importante i e meta prinsipal di nos programa djawe ta pa nos mira e perseveransia di nan komo mayor pa sigui pa keda riba e yu, keda riba e yu, keda riba e dòkter. ku a kondusí na tempu e yu na CMC pa asina e por a haña e diagnóstiko presis di kiko e ta tin, mas ku el a pasa promé ku un sirugia ku no tabata e problema, pero tur eseinan a kondusí pa yega na e problema ku e yu ta tin. Kuantu tempu despues el a kuminsá rekuperá te yega na un normalidat i si e ta normal awendia e no tin mas problema produkto di e Kawasaki? Taizir, el a, el a bai e proceso di ocho siman, pero te ku un luna i mei despues di e ocho siman, Taizir su man tabata kaska ainda. So esei ta e laatste fase ku bo ta haña, bo man ta kaska paden anto bo bòi bo pia tambe. Anto Taizir te ku un luna i mei despues di e ocho siman, e tabata, e man tabata kaska ainda. Nos mester hasi diferente test si despues pa wak kon su desaroyo di kurason tabata ta, pero ta isir te ainda no ta no a rekupera kompletamente dje Kawasaki no. Ta isir su kraanslagader a keda hanchu, el haña un remedi, dus e mester a bebe aspirin un par di luna, mester a bebe aspirin tur dia. Despues nan a bin kita e aspirin si. Ta esei no por funshoná bon ainda den sentido den hasi deporte, kosa ku ta kansa su kurpa i bai hopi den solo. Su kraanslagader ta un tiki hanchu, anto ta esei ta kansa hopi lihe te ainda. Toevallig otro e luna ku ta bini aki nos tin un afsprak kuné atrobe pa bolbe kontrolá e kurason. Mi ta kere ainda nos despues djaki ainda nos tin ku bai pasobra te ku nos lastu tèst kual tabata novèmber aña pasá. Di kurason dòkter nan ta bisa wak un periodo di seis luna. Den toevallig e biaha mi kasa el a pasa mi kuné tur dos forbei, nos no a trae afsprak na tempu, so wak si nos laga trae afsprak, te ku las di su kurason a keda e mesun sero punto tres sentimeter di hanchu, kual nan ta bisa e mester ta sero. E ta disi su pa un edat di mucha e mester ta sero, anto ta disi su su kraanslagader di kurason ta un tiki hanchu. Si nan modo di bisa su sanger kohe por duna un stòling anto. E por tin efecto ainda, dus a nos vrees di mas di tur nos vrees di tur dia ta ora skol bel bisa ke ta malu. Bo sa tur dia tur dia bo ta biba ke koi koi ta un poko si e preokupashon bo no ta lubid'é. Ora bo ta purba hasi normal den bo hendenan pero tur hopi hende no sa kita biba ku bo abo komo mayor paden anto ami si ta hopi atento riba mi yu ami ta bel. Mi ta zorg pa mi ta na tempu na skol, mi ta e tambe mesun kos ke men nos ta nos ta purba di focus pasobra bo sa ke ta depende di nos e no ta bisa bo nada ta bo tin wak. Si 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 si. Komo mucha por ta e no sa mes ke ta pasando kuné. E ke hunga e kasi normal. E kasi normal. Esei mi kier a puntra su su parti emoshonal ku su parti pasobra komo mucha e ke sigui biba su bida. Pero tin bia kisas e mes ta sinti ku ora e kansa e no ta e no ta welen kisa pa tin tantu aktividat manera antes. Kon kon señora ta sintié komo mama? E tabata duru pa mira un yu ku ta asina aktivo bira un yu ku tabata sinta ketu, wak leu, ke mi no tabata e mesun Taizir mas. Pero poko poko mi no di gaña el a bin bei, el a bin bei. Te ainda e no por hasi su atletik manera prome mas. Sport na skol si e tin mag di hasi, pero jefrouw a bisa mi e ta keda wak e, gradesido na e jefrouw tambe ku e ta wak e pa mi. E ta wak e no ta bisa e mes ta bisa ta hasi rustig, pasobra komo mucha e ke hasi manera tur e otro tur otro mucha pero e no ta bai. E ora e kada bes e jefrouw ta bisa mi a bai bon mas mihó awe, e siman ke bai mas mihó pero mi ta keda bis'é si ta hasi sintu ratu. Ta disi mester trankilisá un ratu despues bo ta lanta atrobe hala bo rosea bon anto sigui. Pero komo mami ta duru pa mira ku un yu no por ta manera otro mucha. Anto abo mester fuerte pa bo por gui'é ku bo palabranan. Orashon kada bes. Hasi orashon kuné, ta disi nada no ta pasa pa nada, Dios tin su proposito pa bo. Bo ta mira ke ta vervel su mes tambe si e ta bisa nos kada bes ke bai kon futbol pa komo mayor bo no por kibr'é. Pero mi tin ku bis'é wak un ratu si no por ainda. Tur ora papa mi ke bai futbol. Ami ta traha lo mi mes, mi ta willing pa hib'é ki ora ke por. Pero mi no por hasié pasobra tur risiko ainda su kurason no ta bon. Anto mi mester wak su salú. Mihó mi sinta lag'é trankil ku mi kada be bai vèlt anto e tin mas efekto riba su kurason. So ami ta dòkter, anto bo sa dòkternan ta bisa bo si ke por hasi deporte pero tòg su kurpa mes no ta duna pasobra nos a lag'é kuminsá ku atletik bèk pero ta mea dos siman el a bai anto el mes a bisa en ke bai mas koke ta sinti ei el a keda un trauma p'e. E no ke bira malu mas. Ya. E experiencia na CMC tabata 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 un bon experiencia? Mi ke mi einan si mi ke para ketu, mane mi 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 no sa mi no por bisa nada di hende grandi. Mi por bisa di mi yu si. Nunka mi no a risibi un bon servisio asini di parti e kinderafdeling einan. Tur zuster hopi amabel, un papia menos ke otro, pero hopi bon. Nan ta papia ku bo, splika bo e kosnan, bisa bo kon pa hasi, kiko pa hasi. E banda si mi no por kea. Lo mi splika algu un tiki menos bon si un bek di e zuster postnan si, pero kinderafdeling na CMC, e dokternan i nannan pa ami. Nan ta hasta dedicar pa nos como mayor. Como mayor. Anto mi ta kere tambe bo. Mama, mama come awe, mama ke un tiki te, mama tin ku come, so mama mester tiki pa e, pa e yu. No ta yu so tin ku come, mama tambe tin ku come. Si, ta hopi ora bo san dilantá. Bin ku algo pa mama, mama bai drumi awe, mi ta wak e yu pa mama. E ta hopi, hopi. E servicio pa ami na kinderafdeling pa wak mi ta kere cada mayor pa bo no ta Dios. Anto bo tin ku duna hende nan chance di traha. Mane ami kuné no a werk tegen di nan. Mi no ta bai hasi mane ta nan tin mi yu malu. Esei si mi tin ku bisa. So hopi bia bo ta bo ta bisa sè dòkter bo mester por kura mi yu. Pero no ta asini. Bo tin ku kum bo tin ku trust the process. Nan mi pone asini. Mi no ta bisa bo pasobra ni ami ni e no por a yuda ta disir ta nan ta e spesialistanan ta nan por hasié. Nos por ta laga lòs. Logo bo ta laga lòs. Pero mi nan mi ta puntra tur. Mi tabata hasi. Ke men si e e remedi aki ta pakiko ta. Ke men laga nan splika mi. Don nan mester bisa mi puntra mama puntra mama no keda ku duda. Puntra pa bo sa ki nos ta bezig ta hasi. Mama saka por trae dje remedi bai lesa di dje. Ke men bo ta bo no ta bo no ta laga ku tur kos kompleto den nan man pero nan ta koperá hopi bon tambe. Ke men ku bo pregunta pero mi ta keda bisa tambe depende nos approach. E manera ku bo ta aserká nan tambe pasobra nan tambe ta hende. Claro. Ami I nan tambe tin e mesun preshon, pasobra ta nan responsabilidat, no? Toevallig Taizir na momento ku mi ta kòrda Taizir tabata fala por ta ora nos kere weekend ta bai no a bai nan di nan ta monitoria weekend kila ke sali siguiente siman mi ta kòrda e djabièrnè i dos mucha mas a drenta ku Kawasaki un mas chikitu un yu Kòrsou anto un turista a drenta CMC ku Kawasaki e mesun periodo ku Taizir nan si menos malu ku Taizir pero Mi tin ku bisa tambe ku dor ku ta algu di mucha, CMC sa kon trata Kawasaki. No duda, nan sa bon bon kon pa trata Kawasaki. Mi ta komprondé si di e banda di, mi no ta bisa ku ta CMC, mi no sa ta ken ta esun, pero por ta nan lo a splika di e malesa aki anteriormente, hopi pueblo di Kòrsou lo ta ta konsiente di dje. Por ta ta algu ku nan ta papia riba dje, so mi ta kere ku nan bai papia riba tur e shen piku òf mil i piku malesa ku tin. Bon ta keda kla. Correcto. Pero mi ta keda mi ta keda bisa si ta algo ku por ta nan sa nan por a bisa of por ta algo ku tur hende lo tabata sa pero kere mi CMC sa precies precies kon pa trata Kawasaki. Ya, ya. Si si pa ami zuster kosnan si mi ta si si ta algo menos wei ke manda bo kas ei pues laga wak komo ta hasi si e anto di mes awor nan tin un sentral. Bo tin ku komuniká ku e zu, mi ta kere ta zuster, esun ku ta sinta ku ta kue telefòn pa nan manda bo e servisio ei si no ta nada agradabel pa yu mayor. E zuster ei ta disidí kiko momento no kiko ta pasa ku bo yu, nan ora bo bisa nan ku bo yu ta sinti un ko, nan ta nan pensamentu nan ta bisa bo kiko tin ku pasa ku bo yu, anto esei si no ta bon. Si un hende yama bo ku un preokupashon bo tin ku tende. Ta ku un ehèmpel di laatste ki mes, mi yu ta tin un dolor di orea ocho ora di anochi. Mi ta bini un dòkter di kas. M'a yama e zuster pos, mas a skibi riba mi Facebook. M'a yama e zuster pos, e zuster bisa mi gewoon ku mi tin ku basha algu, mi no ta kòrda kiko el a menshoná, basha algu den e yu su reta ku ta un inflamashon le tin. Si mi bisiña su tata no ta dòkter, ku m'a yam'é enton e e meneer ei a manda un un remedi, un resèpt botika pa mi, mi mes a yega m'a paga m'a paga e resèpt, mi no a ni wòri ku karchi a subi, m'a paga e resèpt pa mi por a bai, mane m'a drùpel e yu por a drumi trankil. Mi ta bisa no mes ta paso mi conoce un hende e mester bai asina. Anto tur hende tin e mes opcion. E no mester bai asina. Anto mi no haña yudansa cu mi mester na e zusterpost. Ni dia di mi yu homber tampoco. So mi a sinta cerca tres diferente dokter na warda. Ni uno no por a mira kico mi yu ta tin of sikiera bisa mi no bo yu ta su cayente curva ta straño berdad. E cara ta bleek. Pero na momento cu mi a bai wak e potretnan bek di mi yu segun mi ta saca selfie manda p'e etcetera mi ta mi mes a bai ontdek. Con e lepa sker fe na momento mi ta na dokter caba cu mi na ama bisa cu e lepa sker prome despues cu mi ta na hospital ke men tur e con ai e no ta bon zuster por a stay si cu e dokter na wara nan pa mi no go. Ya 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 Pa mi. Well ta importante atrobe y y loke nos ke ta simplemente demostra cu tin Kosnan bon pero ku tin kosnan ku por mihó. Sí, por mihó. Anto ami a mira por ehèmpel den e gestion di Minister Silvania enkargá ku salubridat i i loke ta kuido. Independientemente ku hospital tin su outonomia, mi ta kere ku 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 Dokter Kelly ku ku ta inspektor nos mester mi ta kere ku ni sikiera mester yega na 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 entidatnan eksterno. Internamente hopi biaha hospital ku ami ta bisa mi ta masha agradecido pa tur e servicionan ku mi a haña na hospital pero fuera di camara nos a papia algun cos ku ku a yega di sucede y ku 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 lamentablemente pa negligencia of pa mal actitud di algun persona ku no ke men ku ta hospital ta un persona eherciendo funcion pa hospital ta actua di maneranan menos bon, treciendo como consecuencia cu cosnan por bay malu. Simpel e decision di e persona cu ta sinta ahi. Esey a pasa mi mesun cos tur dos bia. Esun dia di mi yu cu caba saki enton di mi yu muhe di lasti. Men ta mesun cos, e persona cu ta sinta cu tin cu eherce su trabou, sea el a bin trabou fada of el no tin gana di traha of e presion ta alto, Wak tin ora bo por kombersa ku bo koleganan bisa nan ey neem Mester papia ta over. proaktivo. Si, du duna algu di bo mes. Entonces te servicio bo ta duna. Bo no sa kual ku un bida ku bo por skapa. Mi ta bolbe bisa, danki na dòkter Davelaar ku su desishon ku el a manda mi yu hospital ku nos a sa ke tin Kawasaki. Ya. Pasobra ku mi a trobe riba bista yu hende no por mira ku bo yu tin Kawasaki. Si, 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 Si si. dòkter Davelaar no lo a tuma e desishon ei, ora asina aki por ta nos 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 lo ta tristu òf. Por ta mi yu ta el a keda ku un problema mas serio. Bo comprende? Dus asina e ta e ta un desishon di hende. Sí, sí, Esei sí, mi ta sí, bolbe sí. bisa. Na CMC nan sa. Nan Pero sa. ki ta kosta bo pa bo djis hasi un akshon ku despues bo ta bisa, Oh, mi a yuda Mi a mi. yuda un hende. Sí. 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 E ta bin bek pa bo. E ta bin bek pa bo. Anto bo ta traha den un sektor, den un edifisio, den un kantor ku ta Wordu kreá pa duna un servisio, i un servisio delikado. Mi no ta husga niun trabou, pero mi ta keda bisa si tin biaha nan ta traba e preshon, pero no ta nabe rason pa bo trata yu hende mal. Korekto, korekto. Esei ta, esei ta ami. Mi ta, mi ta, mi ta keda bisa tambe si ku mi no, mi no por defendé zuster Post pasobra mi ta asina den mi awor, mi no por, mi no por defendé paso. Poko di tambe mi mi tin un tanta malu tambe maña mi ta zundra masha moso mes p'e por a yega CMC. Pero ta paso ku dikon mi tin ku yega n'e fase ei pa mi enton mi no ta ferfelu mi ke hasi ta mal e señora ta. Pero mi ke mi tin un bai para splika bo te laster un kos pero por ta abo no no Ta skucha bo por skucha mi, pero si bo por yuda mi sikiera, Sí, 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 sí. yuda mi pensa kiko otro mi por hasi pa mi por yega CMC, Sí, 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 sí. bo sa, pero nan no ke yuda bo. Sí, sí, sí. Sí, no ta un garashi e ta. No. I tòg, mas ku ta un garashi, bo ta bisa ku bo mekániko por ta bo tin ku bai dòkter aworó, e auto ta dañá. Anto, Te hasi esei ora ku bo ta un dunadó di servisio, no? Sí. Servisio bo tin ku duna. Wel, señor Martina, señora Cristian, mi ke gradisí bosan inmensamente pa boso asistensia. Mi sa ku e programa aki, mas ku un entrevista, tabata un kombersashon pa nos alertá nos mayornan. ku no bagatelisá, no neglishá kualke keho ku e yunan tini. No ku nesesariamente kualke kos ku bosnan ta mira ku un moskita por a pik'é, anto bo ta bisa no, tin un mancha i ban ku emergensia mesun. No, pero monitor e sirkunstansianan di e yunan paso nan a pasa dor di un eksperensia, no balotá ningun keintura, simplemente supervisá. E salú di boso yunan i di nos mes. Pasobra nos ta responsabel pa nos salú. Un danki spesial. Sí, danki. Masha masha danki. Tur sorto di éksito i nos saludo pa Taizir. Mi nos ta spera ku e rekuperá pa mira riba vèlt atrobe pronto. I na bosnan danki pa e sintonia. Te nos próksimo programa.